Зӕрдӕвӕрӕны мӕйы фынддӕсӕм бон ӕппӕт ирон адӕм нысан кӕнынц нӕ мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Мадӕлон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ национ культурӕйы бӕрӕгбӕттӕ сты хъомылады вазыгджын хӕстӕ ӕххӕст кӕныны ахсджиаг мадзӕлттӕ. Ирон дӕн ӕз, ӕз дзурдзӕнӕн иронау. Зынаргъ мын у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕйдар ӕхсӕв нын ныррухс уыдзӕнис бонау, Ирон ӕвзаг, ирон фарнӕй у дзаг. Фыдӕлтты фарнӕй хайджын дӕ Ирыстон, Рӕвдауӕнӕн ныййарӕгау дӕ зӕхх, Къӕбулау дыл мӕ зарджытӕ фӕфыстон, Къадабайау та тых быдырты цъӕх. Ирон ӕвзаг рагон ӕмӕ тынг рӕсугъд ӕвзаг у. Бирӕ бакастӕн уый тыххӕй. Хестӕй йӕм куы кусай, уӕд дын ӕвӕджиауы мелоди ис, ӕмӕ йын куыд ис ӕнӕуарзгӕ? Мадӕлон ӕвзаг чи нӕ уарзы, уый йӕ национ культурӕ ӕнӕхай у. Плиты Ильяйы ӕмдзӕвгӕ Ме взаг. Ӕз ӕнӕ дӕу цӕй зӕгъ-ма цы дӕн? Ницы! Ницы у мӕ цард, мӕ бон дӕр, ме стыр ныфс. Мӕ цард амонд ды дӕ. Ард хӕрын кӕддӕриддӕр дӕ номӕй, авгау дын ӕрхауынӕй тӕрсын. Зӕл ӕнустӕй ацы хӕхтӕм риуӕй ӕз дӕ фар сӕрыстырӕй хӕссын. Мӕн хъӕуы мӕ цард ӕрмӕстдӕр дӕумӕ. Фыццаг Б къласы ахуыргӕнинаг Гобозты Арсӕмӕт. Ирон дзырд. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕйы уарзыс? Гъе у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты бӕстӕ, нӕ фыдӕлты намыс. Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад сӕры цонгӕй хъомыл кӕны бинонты хсӕн. Ӕмӕ мын ӕй фыццаджы-фыццаг бауарзын кодта мӕ мады мад. Гыццылӕй мӕ аудгӕ хастӕн уыдис, уымӕн дӕр ирон ӕвзагыл чингуытӕ уӕлдайдӕр бирӕ уарзта ӕмӕ мӕн дӕр хӕуцы традицитӕм гӕсгӕ схъомыл кодта. Стӕй скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг хорз нӕ зыдтон. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг мыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта. Ахуыргӕнӕг та уыдис Дыгъуызты Лена Борисовна. Уӕлдай тынг мын бауарзын кодта ирон ӕвзаг, уый. Скъолайӕ зыдтон, зӕгъгӕ, ӕз куыддӕр фӕуын скъола, афтӕ хъуамӕ бацӕуон ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагмӕ. Куыд ахуыр кодтон, афтӕ лектортӕ дӕр мын уӕлдай тынгдӕр бауарзын кодтой ирон ӕвзаг. Уыдонӕй сӕ иу у Битарты Зоя, Тыбылты Инга Даниелы чызг ӕмӕ Дзиццойты Юри. Херын нӕмттӕй сӕ уыйас нӕ дзурдзынӕн, уый тыххӕй мӕ бирӕ сты. Ӕмткӕй цыдӕриддӕр мӕ фӕндагыл адӕм амбӕлдис, лектор кӕнӕ ӕндӕр, уыдон стыр хайбавӕрд бакодтой мӕ царды. Ӕмӕ уӕлдай уарзондзинад мын райгуырдис ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ уыдон фӕрцы. Абайты Васо дӕр ма загъта, мӕ уый уӕртӕ кӕд уыдис, зӕгъгӕ, бинонтӕй хъуамӕ рацӕуа ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ныр абоны сывӕллӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ разы бирӕ ныхдуртӕ и. Уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзагыл нӕм уыйас ӕрмӕг бирӕ, Фӕлӕ сывӕллонӕн кӕд цы рмӕг бӕзза, ахӕмтӕ цъус сты. Фантастикон литературӕ, популярон литературӕ уыдон сты уырыссаг ӕвзагыл. Стӕй мӕнӕ мультфильмтӕм куы ркӕсӕм, уыдон дӕр сты уырыссаг ӕвзагыл. Ныр, зӕгъгӕ, Литературӕ фылдӕр ис, мультфильмтӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон мадӕлон ӕвзагыл цайдагъ кӕнид ӕмӕ йӕм ӕнцондӕр ӕм кӕсид. Абоны бон та бирӕ сывӕллӕттӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, зындом у ирон ӕвзаг. Уырыссаг сӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕнцондӕр кӕсы. Ӕмӕ мӕ мӕнӕ цы аххосӕгтӕ ранымадтон, уыдон аххосаг дӕр дзы ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уырыссаг ӕвзагӕй мах дард нӕ цӕудзыстӕм. Ӕмӕ сын вӕййы ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ, зӕгъгӕ, иронау дын у, ӕмӕ мын ӕй ратӕлмац кӕ уырыссаг ӕвзагмӕ кӕнӕ уырыссагӕй иронмӕ. Нырма уырыссаг ӕвзаджы уроктӕ дӕр дӕттын. Ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы уроктыл нӕмӕнгӕй фӕпайда кӕнын ирон цӕвиттонтӕй, ӕмӕ уӕд хуыздӕр бамбарынц. Хатт афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ уырыссагау цыдӕр дзырд нӕ фӕзонынц, фӕлӕ иронау зонынц. Ӕмӕ сын уыцы хъуыддаг дӕр фенцондӕр кӕны. Стӕй дзырдуатон куысттӕ дӕр сын раттын. Зӕгъгӕ, абон уӕ ног дзырд чи базондзӕнис, ног ирон дзырд, ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ йӕ кӕрӕдзийӕн ӕппӕлынц, ӕмӕ, дам, ды уый зыдтай. Фӕстаг рӕстӕджы дзы кӕцыдӕр ссардта дзырд хъыбыллӕ, компас. Ӕмӕ ды, дам, уый зоныс, уый гӕнӕн, дам, нӕй ӕмӕ, дам, ӕй ды зонай, компас, дам, иронау куыд у. Ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзырдтӕ афтӕ цымыдисондӕр сӕм фӕкӕсы. Стӕй ма тестытӕ дӕр арӕх фӕаразӕм. Тест дӕр сӕм кӕсы ӕнцон. Мӕнӕ хъазӕны хуызы цы ӕрмӕджытӕй, уыдон уӕлдай тынг уарзынц. Скъолайы кусын дыууӕ азы, нӕма ӕрыгон дӕн, куыд фӕзӕгъынц, хом. Фӕлӕ дарддӕр дӕр ме мкусджыты дӕр бирӕ хӕттыты афӕрсын, уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц ирон адӕм, зӕгъгӕ, хистӕрӕн йӕ фындз амӕрз ӕмӕ зондӕй бафӕрс. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ сӕ куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Сфӕлдыстадон арӕхстдзинадӕй пайда кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ архайгӕйӕ. Додосӕм скъоламӕ ӕз ӕрбацыдтӕн 2004 азы фыццӕгӕм октябры. Хӕдзармӕ кусын. Нӕ рог фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй кӕстӕрӕн фӕндаг амонын ӕнцон нӕу, зын у, фӕлӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ мадзӕлттӕ уара ӕмӕ семӕ иумиаг ӕвзаг агура. Уый дӕр ӕнцон нӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдайдӕр алкӕцы ахуыргӕнинагмӕ йӕхи ахастытӕ домы ӕмӕ ӕнцон нӕу. Фӕлӕ архайӕм, куыд нӕ бон у, афтӕмӕй. Зындзинӕдтӕ ӕмӕ ныхдуртӕ тынг бирӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ иннӕ предметтӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц уырыссагау, се взаг фылдӕр у уырыссаг ӕвзагырдӕм ацъӕл ис, ӕмӕ тынг бирӕ дзырдтӕ нӕ зонынц мадӕлон ӕвзагыл. Уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайда сын кӕнын кӕнӕм алыгъуызон дзырдуӕттӕй. Фылдӕр хъомыладон нысаниуӕгыл дзурӕм, патриотизмыл дзурӕм, патриотикон хъомыладыл, ӕгъдӕуттыл. Йе уыдис мӕ мах рӕстӕджы мах ӕгъдӕуттӕ хӕдзарӕй хастам, бинонты хсӕнӕй, ӕхсӕнадӕй. Фӕлӕ абон ӕхсӕнад дон цард аивта, ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы ӕхсӕнады хъомыл кӕнынц, ахӕм хъомылад исынц. Скъола уавӕртӕ афтӕ уӕрӕх не сты, ӕмӕ нын ӕхсӕнад дӕр ӕххуыс кӕна хъомыладӕн иумиагӕй. Хъомылад хӕдзарӕй дӕр цӕуы, ӕхсӕнадӕй дӕр цӕуы, скъолайӕ дӕр цӕуы, уынгӕй дӕр цӕуы. Ӕмӕ уынгы та ис ӕхсӕнад. Ӕмӕ ӕхсӕнад сахаст мадӕлон ӕвзагмӕ куы нӕ ивой, ирон ӕгъдаумӕ куы нӕ ивой, ирон цардуагмӕ куы нӕ ивой, уӕд афтид скъолайӕн зын у ӕмӕ сывӕллӕтты раст фӕндагыл слӕууын кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъола тынг архайы, фӕлӕ нӕ хъӕуы ӕххуыс дӕр. Скъолайы алхатт дӕр мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕуын байдайы мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй иумиаг мӕнӕ брейрингтӕ кӕй хонынц, ахӕм мадзӕлтты, телеуынады мадзӕлтты дӕр не скъола арӕх хайад исы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дзырды дӕр, зонды зилахары дӕр. Райсынц хайад сывӕллӕттӕ. Ӕнтыстытӕ дӕр сын вӕййы. Ӕвзаг у зонды хӕзна ӕмӕ фидар баст у национ удыхъӕдимӕ. Уый та цӕуы адӕмы дунемӕ афӕлгӕстӕй мадӕлон ӕвзаджы домӕнтӕ ӕмӕ хуызтӕй. Ӕртыл ӕмӕ цы сарӕзта, йӕ фыдӕн загъта, ома, зӕгъгӕ, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд уый дӕр ӕмӕ ӕз дӕр ӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ лӕппуйӕн загъта, ирӕд, зӕгъгӕ, ома ӕрбахӕстай, бафидар. Нӕ ирӕдӕй, зӕгъгӕ, нӕй гӕнӕн. Ӕмӕ лӕппу цы сарӕзта, алыхуызӕн фос ӕрбакодта йӕ фыды хӕдзары размӕ йын, ӕмӕ уӕд бафидыдтой чызг ӕмӕ лӕппу. Бамбӕрстат радзырд? Хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз скъолайы дӕр тынг уарзтон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, тынг сӕ цымыдис мӕ кодтой ӕмӕ сӕ хорз ахуыр кодтон. Ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг дӕр дзырдта, ома, зӕгъгӕ, скъола куы фӕуа дарддӕр кӕд ахуыр университеты ӕмӕ дӕ, зӕгъгӕ, хорз ахуыргӕнӕг рауайдзӕнис. Ӕз банкъардтон уыцы ныхӕстӕ, байхъуыстон мӕ ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ равзӕрстон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хаххыл дарддӕр ацӕуын. Сахуыр кӕнын. Ӕрдӕг азы бӕрц кусын ныр дыууадӕсӕм скъолайы. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллӕттимӕ кусын, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕтты нӕуи дӕр бирӕ уарзын ӕмӕ мын цымыдис у семӕ кусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдонимӕ зындӕр у архайын, кусын, фӕлӕ уыдоны дӕр хъӕуы бацайдагъ кӕнын ӕндӕрхуызон амӕлттӕй, цӕмӕй сын уа цымыдисон ахуыр кӕнын. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон уарзынц тынг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, фӕлӕ ис, кӕдон сты уырыссаг ӕвзагырдӕм фылдӕр сӕ ахаст. Ныййарджытӕй дӕр цӕуы, фӕлӕ уый раст нӕу. Фыццаджыдӕр адӕймаг ирон адӕймаг хъуамӕ зона ирон ӕвзаг, ӕмӕ уырысы искуы куы ахуыр кӕной, уӕддӕр хъуамӕ дӕ ирон ӕвзаг размӕ кӕной, цӕмӕй дӕ культурӕ размӕ цӕуа, цӕмӕй дӕ базоной, ома зӕгъгӕ, ӕцӕг ирон адӕймаг кӕй дӕ, ирон лӕппу, чызг, ӕмӕ размӕ кӕной дӕ ирон Ирыстоны ӕмӕ дӕ ирондзинад. Активонӕй ӕвдисынц тынг не скъоладзаутӕ сӕхи, зивӕггӕнӕгтӕ не сты ӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕзивӕгӕй цӕуынц ахӕм мадзӕлттӕм, исты сын куы бахӕс кӕна, дӕр ӕй нӕзивӕгӕй сыххӕст кӕнынц. Ӕз ма чысылӕй ӕрмӕ тынг уарзтон ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕ. Афтӕмӕй ма махӕн не скъолайы бирӕ мадзӕлттӕ дӕр уыдис ирон ӕвзаджы фадыджы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг райдыдта цӕуын ирон ӕвзаг, фылдӕр алыхатт дӕр фарстон иронау. Ӕмӕ мын мыхуыргӕнӕг загъта, зӕгъгӕ, ма ныууадз ацы хабар ӕмӕ адарддӕр кӕ уыцы фӕндаг. Ӕмӕ фыццаг мӕ ныфс нӕ хастон, афтӕмӕй сывӕллӕтты тынг уарзтон. Кӕфты мӕйы фӕндзӕм бон вӕййы ахуыргӕнджыты бӕрӕгбон. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон нын ахуыргӕнджытӕ ахӕм фадӕттӕ дӕттой, ома дӕхи фен ахуыргӕнӕджы профессийы. Ӕмӕ мӕнӕн фыццаджыдӕр мӕ кълосӕгтӕ дӕр загътой, ды дам ирон ахуыргӕнӕг. Мӕ куыддӕр кълосмӕ ӕрбацыдтӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ афтӕ мӕ зӕрдӕйы баззади, ома уарзын сывӕллӕтты ӕмӕ мын уарзын амонын сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ афтӕ иуӕндӕсӕм кълас куы фӕуд кодтон, уӕд равзӕрстон, цӕмӕй бацӕуон нӕхи Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, ирон филологийы факультетмӕ. Ныртӕккӕ дӕр ахуыр кӕнын уым цыппӕрӕм курсы. Ӕмӕ мын ӕрӕджы загътой, зӕгъгӕ, дӕхи бафӕлвар, ӕмӕ дуадӕсӕм скъолайы, зӕгъгӕ, кӕй хъӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнӕг ӕмӕ дӕхи бафӕлвар, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз мӕ ныфс нӕ бахастон, фӕтарстӕн ростӕггӕ. Фӕлӕ мӕ тарстӕй иуылдӕр мӕ форсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ мӕм фӕкастысты уыцы фадыджы. Мӕ сын стыр бузныг дзурын мӕ ахуыргӕнджытӕн, университеты ахуыргӕнджытӕн. Стӕй дуадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнджыты коллективмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мӕ иуылдӕр тынг хъармӕй райстой. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ Нанули Георгиевы чызг ӕмӕ Дуся Михалы чызг. Уыдон нын тынг ӕххуыс кодтой, ма цӕуылнӕм тыхсут, ӕмӕ нын райдыдтой амонын сӕхи зонындзинӕдтӕ махӕн дӕттын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах цъусгай-цъусгай райдыдтам афтӕ кусын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын дуадӕсӕм скъолайы коллективӕн, уыдон нӕ тынг хъармӕй райстой ӕмӕ алкӕцы ахуыргӕнӕг дӕр-иу ӕрбацыди ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, кӕд истӕуыл тыхсыс, уӕд нӕм ӕрбацу ӕмӕ мах дӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм ӕмӕ сын уый тыххӕй стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр тынг хорз сты, фӕлӕ уӕддӕр галиутӕ дӕр дзы вӕййы ӕмӕ алкӕмӕ дӕр сӕ хъӕуы ссарын йӕхи амӕлттӕ. Фӕлӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц ирон литературӕ. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ ирон литературӕйы фылдӕр фылдӕр сты нӕ историон цаутӕ. Ӕмӕ сын афтӕ ды урокы рӕстӕджы куы радзурай, зӕгъгӕ, афтӕ дӕхи ныхӕстӕй сын ӕй куы радзурай ӕмӕ сӕ куы бандава, ӕддын ӕй иннӕ хатт ма сахуыр кӕндзысты ӕмӕ дын ӕй радзурдзысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр дӕ фӕрсдзысты, ма уый ӕцӕг уыди, кӕнӕ уый ӕцӕг нӕ уыди, ӕмӕ афтӕ сын равзӕры уыцы уарзт ирон кӕй сты, уымӕ. Осип Мандельштам йӕ рӕстӕджы фыста, зӕгъгӕ, махӕн ӕвзагӕй фӕиппӕрд у историйӕ фӕиппӕрд. Адӕмы фидӕн аразгӕ у йе взаг ӕмӕ йе гъдӕуттӕй, йӕ традициты руаджы. Уыдон бахъахъхъӕнын та у ныры дуджы адӕмы хӕс. Фӕнды ӕппӕт ирон адӕмӕн, цӕмӕй фыццагдӕр цӕрой сабыр, цъӕх арвы бын. Ӕмӕ сабырдзинад куы уа, нӕниз уой, ӕмӕ сабырдзинад ӕмӕ нӕниз куы уой, уӕд фадат уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн цы фадӕттӕ ис, цӕмӕй не взаг уарзӕм, ахуыр ӕй кӕнӕм, куыд ахуыргӕнӕг афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд ирон адӕймаг. Афтӕ сидын ӕхсӕнадмӕ дӕр, ныййарджытӕм дӕр мӕ ӕппӕт ирон адӕммӕ кӕмдӕриддӕр сты, бауарзӕм не взаг. Бахъахъхъӕнӕм нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы хорз хъӕзныг ӕмӕ рӕсугъд ӕвзаг ныууагътой, уый нӕ кӕстӕртӕн, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма амӕла, ирон дзырд хъуыса. Уарз ӕмӕ кад кӕн дӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, дӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Ӕрмӕстдӕр уӕд уыдзӕн алы наци дӕр иннӕ адӕмты хсӕн нымад ӕмӕ размӕцыд. Иуылдӕр ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст ут. Ирон ӕвзаг махӕн у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йӕ у нӕ фыдӕлты хӕзна ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнӕм. Абойты Васо афтӕ дзырдта, ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕрдзӕнис, цалынмӕ йыл бинонты дзурой. Ӕмӕ табуафси дзурӕм ыл ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕм. Иумиагӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ирон адӕмӕн, цӕмӕй се взаг уарзой, се взагмӕ дарой аудгӕ ахаст, уазал цӕстӕй йӕм макуы кӕсой. Уӕлдайдӕр мӕ курдиат у ӕвзонг ныййарджытӕм, ӕвзонг фӕсивӕдмӕ. Уарзут уӕ мадӕлон ӕвзаг. Сымахӕй куы уарзат ӕмӕ йын уе хсӕн куы парахат кӕнат, уӕд мӕ уырны, ӕмӕ не взагӕн амӕлӕн нӕй.